25 tarik o, 25 tarik ni horni 10:30 somoyo ani bwrwi kwmamani bagwi tini nongno ma ringkha ta. Bahai khe kwma kha? Bahai khe kwma kha bo 25 tarik o a dino horo kwnwi khaino mai twi chalai thulaikha. Hwnkhe bini hamjakmung rok tongna, bini hamjakma tongma bagwi bo thangkha. Mane abo ang saimaya bini hamjakma chwla sabo, tabuk khe to ang saimankha sabo. Omo hai khe. Hwnkhe 25 tarik ni 10:30 o bo thango. Mane nokni nokhorwi thangma bai nokhorwi thangkha, mane ani chwrai kap thangkha khe ang bachakha saimankha ani bwrwi ani gana o kwrwi khe, hwnkhe ang saimankha. Mane horo kutul thangmani? Horo kutul thangmani. Ang naikha hwnkhe bini ri change khaijak mankha nukha, hwnkhe ri rok bini naimani naitukmani kwrwi, mobile o call khainamani bo phone tisaya. Er pore khe phone switch off khai khikha bo. Omo haini bagwi nono tei bini kagoj document rok abo hai rok tei twlang? Document rok khe twlangjak bo. Rang puisa rok, rang bo 25,000 rang khogwi twlangkha bo ani. Boro thangkha na saijama? Boro thangkha bo to tak ang khus pata saimaya. Bo bai thanai khe sabo tei khoroksa? Bo bai thanai to para ganani no, ta khe to khus mankha bono hwnwi ang saimankha ta. Hwnkhe bini bumung khe to Bikon hwnwi sinijago bono, Bikon no bumung bini. Mora kamini ta bo. A borok khe kaijak da na sikla? Sikla bo khe. Nini khe chwrai rok khorok bwswk? Chwrai tongo ani, chwrai masa no. Chwrai masa no kho. O chwrai kabui no ang mane saimano ta. Hwnkhe bongno to help sankha. Bongno naituknani borok kisa misa help khaikhe ang mang tas maro chwrai ta nogo to kebo kwrwi. Ang ani bwrwi hwnkhe ani ma simi se. Hwnkhe kaj kam khainani bagwi bo kuno bono nainai bo kwrwi. Buma wngko eyo bagwi borok bano khai phano borok aswk wngko ma hai side tanma hai wngtokha. Side tanma hai mane borok saimano bisingtwi borok saimano borok bisingtwi borok pura saisi mano borok. Saimanai tongo borok ekdom anoro tabuk hasing kisa kok saka recording bo tongo anoro ang khwnari mano omo. Miya rogo ba swkang rogo pura phaikha nini rok khe? Borok to phaikha nailaikha hwnkhe borok bisingtwi borok kok sawi kharwi tonina haima tongo ani bwkha bisingo omo hai rok. Borok kisa link tongna haima tongo. Abo wngkha 25 tarik ni age bo kharnani age. Bo to 21 tarik ang nogo phaio do. Oboni age ang bo bai kisa sa haino kisa sa kok bangkha. Kisa sa kok bangmani bisingtwi bo ayang thangkha mane tongwi kha bo. Tongwi kha mane 25 a dino sim de walai nya ka aboni se aboni se, aboni se kisa sa haino walai mani bo abo. O bini hamjakmani chwla tongma bagwino bo omo hai khe bo thangkha ta. Belai khe hwnkhe ah jaga thangwi mane bo line rok wngkha na. Teibo bo wngkha khna malai lai khna para gana ba borok nok gana se. Tei bono support rwnai tongma bagwino to bo ayang o thangwi malai omo hai khe thango ta. Hwnkhe bo suru chwrai rwphaina bagwi simi bo phaio ah nogo. Bo dino phaiya bo khe? 21 tarik o phaikha bo wngkha 24 tarik khaino bo, 25 tarik ni 10:30 khaino thang paikha. O tang sana muchungo bongno je jaga nugwi tongnai rokno ang khoma sano, bono nugwi tongnai rokno nok rogo rohorwi ani number rogo call khaikhe ang chajaknai, bo jaga tong, bo jaga kwrwi omo hai rok chajaknai. Chwrai khe khoroksa da na khoroksa? Chwrai khe khoroksa. Bwswk boyes rok? Boyes wngkha tabuk 3 bosor kanai. 3 bosor. Nwng khe tamo rok khlai kha? Ang khe tei ko gari rok chalo. Gari chalo. Kam rok bo khaio. Tuktak kam rok khaio. First ni dino ang horo call khai baikha. Je kwmai thangkha khaino ang je ani bwsa kapkha horo. Ang saimanmani khe 11:30 o do. Ani chwrai kapkha hwnkhe ang saimankha. Khe saimanmani pore ang bachai naikha kwrwi. Kwrwi hwnkhe, acha, bara setwi matwi ba leptin septin phano thangmano hwnwi ang uansukha. Khe call khaikha. Call khaimani bo call receive khaiya. Khe ani call to bo receive khaiya wngnani kok ya. Agi phano bo call thana se nai tongo, ani call receive khaiya omo hai khe. Khe call receive khaiya bo. Soi sat bar call khaikhe receive khaiya. Em pore ang nokhorwi naikha, leptin nogo da, hwnkhe kwrwi. Er pore ang taha nogo haphar khe bini ri change khaijak nukha, bini ri kangsa kwrwi nogo. Ri kangsa kwrwi hwnkhe ang saiman thangkha bo thangkha o nokni kharwino. Uansukha hwnkhe ang er pore kheno ani sutur bari digi ang call khaikha. Eng rok ora thang thung naidi, bomo haijani. A horono? A horono call khaikha loge loge. Borok kuno ta sikwrwi phainani. Bono saka borok aswk ta siriya. Ang wngkha tini sori hamya, ang kisa wngkui tongo, hai tongo, omtwi mangsa sao. Khe phainai se kwrwi hwnkhe ani parani mama masa tongo, khe bo bai ang thangkha. Onek jaga thangkha ang je bini sinimani, je o chwlani sinimani ang khe doubt khaikha. Bo bai phan thangmano ang khe eng bo thangwi nai khe o chwla nogo bo thangkha ani mama bai ang thangwi nai khe ani parani mama tongo. Bo a chwla khe nogo to tong? Motor o kwrwi, bono tang phunuk maliya. A chwla khe nogo to tong? A chwla bo nogo kwrwi, hwnkhe tani no kheno ang teibo kaham khe proof mankha ta. Sai mankha ta hwnkhe kisa sa ang doubt tongo bo bai. Kisa SMS rok khaima nukha hwnkhe bo omo. Oh, nwng SMS rok agi nukjak da? Agi to kisa misa nukha hwnkhe ang khe to bo sonar tangwi sao ano. Ang bo bai kwrwi kha hai kwrwi. Ang tei omo hai mane wngkhuya, abo haino wngkho se. Omo hai rok tei ko. Tei kuno ang mane ani bwkha ang uansukmaya tamtwi rok hwnwi ka chwla tang bai best friend nai bol kaisa se. Nini nok rok bo phaiya chwla. Phaio, phaijak no bo phai. Bo khai o chwla oro phai tongo do. O chwla bo bai, dol kaisa mane bai bai hin tongo. Oro phai. Bono ang mane bisas khai chwla khai oro thango phaio wngwi tong kana. O chwla oro phaio oro cha o somoyo mane bo khai dojak dol kaisa bla. Hwnkhe mairok cha rwo tono hai tono ta. Hwnkhe uansuk maya je tin dol kaisa je bo ma hai wngwi uansuk mai. Tamo hwnkhe oro no takhuk bukhuk hwnwi bono chwng mane ang prai ang bo nuk phaikha. Ang bo nuk phaikha je bo oro bo somoi phaio, chwng bai oro no somoi mairok chai thango. Hwnkhe mai chai thango ba tongo chao, aboni bisingo tini bo bai khaino chwng abono chwng uansuk maya. Tini bo actually khe bo ang je mote khe bo ba hai agini simi no ba hai rok link tongna je tara ang khai ang wngkha mani hwnkha khai bo je ang bai je thamani bo je 21 tarikh o ang nogo phaio. Ang wali tham bo sabi 27 din kaikha eng thamani bo eng abono peli mane bo mane nogo thangmani. Nogo thamani bano dere koi phaio ang ni nogo phaisinani hin sao. Hwnkhe bo tano hotat tamtwi kok sanani, hwnkhe do phaidi ta ni nok sini ni kok sini. Nono call khaiwi, ama hai ni. Obo nai khe phaina bo siya do. Hwnkhe tar mane bini plan tongo, bo chwrai ano kwlangwi thangwi bo thang painani. Ba bini guardian rok kisa saimanai, saimanani haima tongo ang. Ani bwkhao ta ang saimano. Oboni age bini guardian rok ano sahoya, tam bagwi omo ang kaisa doubt, mane ang jolibo ta o jaga. Oboni age bo khud sajak se ang tai bo ano sao je tabo bihirok ta. Direct sao je ang tai bo jibon tai khe bwthaliya. Thao thangliya to. Mane bo chwrai. Nukhung khaliya. Nukhung khaliya hinwi bo sao khe bini mami. Thamani yagolo bo tini bahai khe tini phaikhe na hotat khaiwi. Kwtal mante bo plan no blena. Bo chwrai chwng phainani bagwi simi plan khai wngwi thangkha ta bo aswk chwrai wngkho no. 2-2.5 bosor no bo bahai khe omo hai khe khibi kwlang thang mankha omo simi ang kaisa. Wngkha ta bo phaiya khe ba aro simi thangma mle na. Kada kap chwrai rok khe. Chwrai khe kap chwrai. Miya bo kabo sabung kabo tini kabo tini bo mai chaya kharo miya bo mai chaya. Omo hai dini logi twi ma. Bini nana thagu chong khe. Bini thagu kai to thwi. Bini thagu ko to thwimani bis bas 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 ya. Je bai saimani ba aro thagu chwrai to oro phaio. Borok no se naituk ya. Ba khe ang saimani abo. Borok kuno tai siri yang kai tam. Abo to. Ang bo abo tam sana. Bo bwsano maya nangya ta. Dano se maya nangkhe nangya bwsano bo to bo maya kwrwi kha. Omo hai ta. Nini bumo? Ani bumo khe Sanjay Debbarma. Parani bumo? Parani bumo Rammohan Thakur. Nini bwrwi bumo khe? Ani bwrwi bumo khe Sujitra Debbarma. Sujitra Debbarma. Boyes rok bwswk wngkha na? Boyes wngkha 21. 21. Para khe? Para wngkha Gobind Sodar ta bono. Gobind Sodar. Hwnkhe bini bumung khe to Bikon hinwi sinijago, bono Bikon no bumung bini. Tabuk khogwi twlangjaknani para hwnkhe to Murakami. Khogwi twlangnai chwlani ta. Murabari. Murabari. Ang media person no hambai jano, ani bagwi tini omo hai kaisa jora o salo rwmani bagwi, kok khe hai se, tini ani khoroksa ani takhuk ani mamani bwsla, tini bini songsaro obo hai rok khwnawi abo ano sahok ang phaikha. Tamni bagwi phaima kwlai kha hwnkhe romdi, birgo din kisuta koi sapta ba mas khani rok wngkha na je borok bukhuknwi walai ta bihirok nogo thango hwnwi. Aboni bisingo ang bong ani buaijwkni ang bini mami no ang call khaikha. Call khaimani bisingo bini mami sao ang puila sakha je ani buaijwkni bini guardian no phone ri hwnmani, bini mami okra sao je ani bini guardian ang kok sadi je nangmani hinwi salaikha. Khe ang borok ang sakha naidi mami, borok to chwrai swkang do thik ase bujiya phano wngwi jeswk wngwi phailaikha. Abono poklaiwi ta bini bwsajwk jehetu tongo ba chwrai khasiya kho ba. Abono bobdi khe bong songsaro taisa chwng malailai salailai kholaiwi bobdi khe taisa joma jodi khaiwi chwng bongno miliri man. Abo hai juti naman bisingo bini mami sao ta je chwng tai bo bai rosro hwliya, bo bai tai mane kwswk kwthar liya, bo bai swkangnai, swkangnai tai thepa liya, hwnkhe chwraino simi tunuinai, tai plus chwla bo naijak, chwng onyo chwla bai kainai, omo hai khe kok sao ta. Khe aboni bisingo borok kisu twi din pore borok je tabuk thani samani kokno borok phaikha hinwi khwnao. Phaimani yagulo borok bo mai khe jukti namwi je phalaikha abo saimi ani modi khe ang jukti namani bisingo hwnkhe ang uansukha je borok kubuini chwla bai soi soi no tini chasamai tongmani hwnwi ang kha chongo. Tamo bai hwnkhe tini bini mami samani kok no ang tini puitu chao ta. Bini mami to ano kok sakha, a kok bai tini sama bai o kok bai tini onek nangsukha, abono kaisa kha uansukha ta. Hwnkhe tamni bagwi khe omo ta hai khe chaya. Kintu jehetu hwnkhe ang onek prai no ang somoi ang kok ang swnghoka sahoka ang jukti nakha. Bisingo oboni pore bar bar sao bini mami no ang no okora ang no bini nokni borok hai ere hinwi sahoka hwnkhe ang sakha omo mwchangya hai chaya amtwi hwnkhe chaya. Hwnkhe ang samani bisingo tini omo hai gothona gothika. Chwng o swkang bo chwng miya Miya thanglai chwng thana thanglaikha. Jehetu chwng bini bwrwini guardian rok sohokari chwng thanglaikha. Hwnkhe chwrai bo besirbak chwrai, jekunu chwrai no ang nugo ta, jekunu bwsa bwtwi no ang nugo. Besirbak bumano sano, buphano sama kon no mungo. Bumano mang se, bumano mang se ama ama hwnwi pura khe kaham ang choi se miyan simi ang chwng nugwi sudu chwng sudu makha bwkha dukhu nang chwng miya sudu ma kapsoka. Jemon chwng thana o thangkha, chwng naitukha, chini logi o chwrai bo ma chaya, miya sapung hopung mai ma chaya chwrai. Mai bo chana sanliya, twi bo sanliya. Bumano mamang eko ama hwnwi kabui yakui pura ekdom wngwi tongsoka. Hwnkhe naidi, o bai jora o chwng tini bwrwini guardian no chwng tini logi twi gurimani bisingo se, chwng aboni bisingo chwng chwlano naitokha, bwrwino naitokha, aboni bisingo tamo khaikha, chwng chwlano maliya, bwrwino maliya, abo khe chwng number contact maliya. Hwnkha hwnkhe le, bahai khe le chwla le saiman je chwng bongno thana thang case rio, ba chwng tini chwlano naitugo, ba chwng tini chwlano o ayang o para o para thang naitugo hwnwi bahai khe o chwla kok saimankha. Khe tini saimani karon khe jehetu bwrwini guardian song tini o je mami hwnjaknai, jehetu bo puila kok sajak, tini bo jogajog tongmani bagwi to tini o chwla saimano bwla na, je chwng tini thana thango, yang naitugo, bo naitugo, yang naitugo bo oko saimana. Ani mote khe ang jete ang ani doubt hwnkhe ang saimano je bini mami song bongno kaisa borok jotono jug tong suja kok. Tamoni bagwi hwnkhe ang bo nije bo ang kok salaijak, bini mami bo khud gosijak, je bo bai tai kwthaliya, bo bai tai thepaiya, bo bai tai miliriya, bo bai swkangnai, bo bai kaknai, jehetu chwla naijak, chwla oinchil kaknai, kainai hinwi o kokno bini mami saman tongo. Aboni bagwino ang kaisa confirm khe sana muchungo. Mane abo khe call o nwng bai kok Abo khe call bai ang salaijak. O call sama karon khe ang bisi balai ya, 2 sapta khe 3 sapta rok wngkha na obo hai rok. Ang jutio namani. Khe tabuk khe tamo sa borok, tini khe ang call samani bisingo bo tamo sa borok khe ang bai o kok mama saya phu. Tini khe borok bai kok chalak sai tongo. Jodi borok o kok jodi chalak jodi ang thik sai tongkha hwnkhe, tini bo borok tabuk bo borok tini bo thaichungo bo ang khwnakha. Thaichung o chwla bai bwrwi khar tongma jaga o, ta bini mami okra hwnjaknai. Ambasani phungo haino kok phu. Thaichung recording khwnakha ang, recording bo narwkjak. Hwnkhe bahai khe o kok sakha, bahai khe proman phaikha sa. Thik ase, ang bai kok sawi proman nang nang manliya. Recording ang thik khaikha, ani phone ang thik khai, ang o recording ang ta phone manliya. Bini mami kino ang kok sao. Besirbak. Tini o ani boy je hwnwi bo kok sao. Bo tamo sa, darang tei thangliya, ang tei bo tongliya, amtwi sao. Khe bo kok sansa naiya. Besirbak khe bini mami okra masa ang bai, mane condition khe kok sa sao, belai bar bar. Kok rak rak khe sao ang bai direct. Swkang nai hakunai hwnwi. A bwrwini guardian khe saya da, buma bupha. Bwrwini guardian no ang saka. Bwrwini guardian no phone rwdi. Bini buma bo tongo, phone rwdi ma se. Rwna sa naiya, bini mami hwnjaknai. Ang se guardian, ang bai kok sadi ni, omo se bo khe sai tong bar bar. Tangwi riya na abo khe? Abo khe ang tamo sasinai. Aphuru khe bo twi ma sai tongo khe. Hwnkhe bo direct sai tongo. Bini mami direct sai tongo je ani chini chwla tong naijak. Chwng bo bai kainai, chwng bo bai swkangnai, chwng bo bai tai thepaliya, hai rai ni kotokla bo sai tongo khe. Aboni kokno ang tini bini kokno ang muitu mani ang tini o kokno bises khe sana muchungo. Tini tamungwi o kok, tini tangwi ani boyjwk tini omo hai khe tai kubui chwla bai je khari thangkha. Tar mane borok agino omo hai khe bongni somoi onek din borok balujak. Bong cha samai agi balujak. Bong cha samai komse kom maximum romdi ang je dharona mote hwnkhe ang 2-3 mas jorti ang, mane ang doubt je borok 2-3 mas jorti borok omo hai cholijak borok. Jodi omo hai choliya hwnkhe tini bini mami bo hai khe sala khamu. Hwnkhe tini bini mami jodi saimaya hwnkhe bai khe omo hai khe kok mane contest khe borok saiman bini mami khai, bini mami okra khai. Hwnkhe tini sabo saka, tini mokol bai bo chwng nukha. Oko idaning bo phai iko oro tini bwsajwkno tini oro tunliya, toniliya. Kun mote khe oro tini bupha bai tuni kwlangkha. Horni bisingo no phaiwi, horni bisingo no phaiwi, horni 10ta bisingo no khari thangmankha ba. Tar mane nichoi borok agini simi borok omo hai link tongo ba bongni plan tongo, bo sa sa tongo.